Nyob zoo txog tsoom niam tsoom txiv nrog txog tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, zoo siab ntau uas kuv tau rov qab muaj lub sij hawm los ntsib peb sawv daws dua. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias nej txhua leej txhua tus tseem yuav tau txais txoj kev noj qab haus huv. Txuas ntxiv no mus caw tsoom niam tsoom txiv nrog txog tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los koom kuv thiab nrog peb los mus paub txog tej xov xwm nyob rau lub teb chaws Lav Xias thiab lub teb chaws Ukraine, saib ob lub teb chaws no txoj kev sib ntaus sib tua nws mus txog txij li cas lawm. Nyob li ntaub ntawv xov xwm tau qhia tuaj meej tseeb thiab hais tias nyob rau nag hmo ntawd xwb xeeb teb chaws Lav Xias tau tshim tsa ntiav cov tub rog txawv teb txawv chaw rov qab tuaj rhuav tshem thiab tua nas tauj. Tiam sis nyob rau txoj kev sib ntaus nyob rau zaum no, txawm li qhov uas Putin tau ntiav cov tub rog ntawm no muaj tag nrho yog 153 leej. Cov tub rog txawv teb chaws tuaj mus tawm tsam thiab pab cov tub rog Lav Xias, tiam sis mus ua hauj lwm tsis txawj siab xav, yog li ntawd kuj rhuav tshem thiab tua tsis tau nyob rau sab teb chaws Ukraine uas yog nyob rau lub caij nyoog tam sim no. Vim rau qhov hais tias nyob rau nag hmo ntawd xwb Meskas tau tshim tsa pab cov dav hlau uas tsis muaj tib neeg txav los yog ntau yam ciam phom cuab yeej ua tsov ua rog tuaj los mus pab rau lub teb chaws Ukraine uas yog nyob rau lub caij nyoog tam sim no. Yog li ntawd Lav Xias txoj hau kev uas yuav tuaj rhuav tshem tau Meskas cov ciam phom no los nws yeej yuav tsis muaj ntxiv, vim rau qhov hais tias nyob rau tam sim no Meskas muaj tej cuab yeej uas zoo kawg nkaus li tuaj tiv thaiv tau thiab pab tau lub teb chaws Ukraine nyob rau tam sim no muaj peev xwm yeej tsov rog sai sai nyob rau tom ntej no. Yog li ntawd nyob rau ntawm Putin nws tau muaj lub txim loj kawg nkaus, vim rau qhov hais tias nws tau ntiav neeg txawv teb chaws tuaj pab nws thiab tau mus ntiav tub rog lwm lub teb chaws tuaj los pab rhuav tshem lub teb chaws Ukraine. Yog li ntawd nyob rau tam sim no Putin yog tus neeg uas muaj txim loj, yog li ntawd nws yuav tau tsaug nplua nyob rau tom qab uas koj tsov rog no tau tiaj tus. Yog li ntawd nyob rau tam sim no Putin kuj tau paub hais tias yog lub teb chaws tiaj tus tuaj lawm nws yuav poob nom poob tswv, nws yuav tsis tau ua tus loj coj teb coj chaw. Yog li ntawd nyob rau tam sim no nws tseem nyob rau ntawm tus loj, nws thiaj li yuav mus ntiav tuab neeg tuaj rhuav tshem thiab tua kom yeej koj tsov rog nyob rau zaum no, kom nws thiaj li tsis txog txim nyob rau yav tom qab uas yog lub sij hawm kev sib ntaus sib tua tiaj tus tas. Tsis tas li ntawd nyob rau lub caij nyoog tam sim no Meskas yuav tso tsim nyaav rau lub teb chaws Lav Xias thiab yuav rov qab muab lub teb chaws Lav Xias kaw kom tsis pub tawm ib qho kev lag luam, kaw kom lub teb chaws Lav Xias tawm tsis tau ciam phom ntxiv. Yog li ntawd nyob rau tam sim no Lav Xias li ciam phom nws kuj tau tsawg zuj zus tuaj lawm. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm no yog lub sij hawm tab tom kub nyob rau ntawm Lav Xias thiab nas tauj. Yog li ntawd nyob rau nag hmo ntawd xwb Putin tau khav thiab hem txog qhov uas nws yuav siv cov mos txwv nuclear los rhuav tshem ntiaj teb los yog rhuav tshem ntau lub teb chaws uas muaj ciam av puab rau ntawm Lav Xias. Yog li ntawd nyob rau sab teb chaws Suav av loj tau hnov qhov lus uas Putin tau khav no. Yog li ntawd nyob rau Suav av loj nws thiaj li tau txub tag nrho nws cov nkoj uas nyob rau nram hav tsev lawm, nws ntshai tsam Lav Xias ho tuaj rhuav tshem tua sawv daws cov nkoj thiab tua rhuav tshem txog rau txhua leej txhua tus. Nyob rau tam sim no Suav kuj txub thiab nqus tag nrho cov nkoj rov qab mus huv tib si. Suav tsis kav tawm tuaj nram hav tsev thiab tsis kav tuaj pab Lav Xias, vim rau qhov hais tias nyob rau tam sim no Lav Xias tsis yuav phooj yuav ywg lawm thiab tsis saib kwv saib tij. Yog li ntawd nyob rau ntawm Lav Xias xav ua li cas ces ua xwb. Yog li ntawd nyob rau tam sim no ntiaj teb ntau lub yuav tsis tuaj Lav Xias tod lawm. Nyob rau tam sim no Lav Xias tau muaj txoj kev sib tsov rog loj zuj zus tuaj lawm. Yog li ntawd nyob rau ntawm Ukraine qhov yeej ces twb yog li 95 los mus rau 97 feem pua ntawd lawm. Qhov uas tsis yeej ces tsuas yog 200 300 feem pua ntawd xwb. Yog li ntawd kuj yog ib qho uas tseem ceeb nyob rau tam sim no tsov rog kuj kub kawg nkaus. Tsis tas li ntawd kev sib ntaus sib tua tseem kub dua li yav tag dhau los. Yog li ntawd nyob rau tej ciam phom uas nyob rau nag hmo tej ntaub ntawv xov xwm tau tshaj tawm txog qhov Amelikas tau pab tuaj rau hauv teb chaws Ukraine yog ib lub dav hlau uas yog cov ya saum ntuj uas tsuas yog hnov lub suab ntxov ntsia tsis pom. Yog li ntawd thaum yus ntsia tsis pom ces yeej tsis paub tua. Yog li ntawd Amelikas thiaj li tau pab lub no tuaj. Tsis tas li ntawd Amelikas tseem pab cov lub tham hlau uas yog lawv tau pab tuaj muaj tag nrho yog 20 lub. Tsis tas li ntawd nyob rau ntawm tej ciam phom loj Amelikas los yog NATO lawv kuj tau pab tuaj ntxiv muaj yog 150 tsab phom loj. Nyob rau tam sim no Ukraine kuj tau tej ciam phom ntawd lawm. Yog li ntawd Ukraine kuj tau muaj ze yog 3000 leej cov tub rog tau tuaj mus kawm siv cov ciam phom ntawd txawv teb chaws. Nyob rau tam sim no cov tub rog ntawd tab tom mus kawm tiav los lawm. Yog li ntawd lawv yuav pib ua txog rau lub sij hawm no uas kub kawg nkaus uas yog lub hli nyob rau tom ntej no, nyob rau 12 hlis no lawv tsis pub dhau mus rau 2023, txawm li xov xwm tau hais li ntawd tawm tuaj. Yog li ntawd nyob rau tam sim no yog qhov uas kub kawg nkaus uas lawv yuav los sib tua, qhov uas yuav yeej thiab yuav swb ces yog sai sai nyob rau tom ntej no. Yog li ntawd nyob rau sab Lav Xias tam sim no cov tub rog feem coob lawv kuj pom tau txoj kev tsov rog yuav los mus tiaj tus los yog yuav ua qhov loj tuaj. Yog li ntawd Lav Xias tsis muaj cov keej uas siv ciam phom txawv teb txawv chaw no. Yog li ntawd lawv tsuas yog siv tej ciam phom dog dig uas lawv tau txim tawm hauv lawv lub teb lub chaw xwb. Kuj yog hais tias lawv tsis tau mus kawm txawv teb txawv chaw thiab tsis tas li ntawd tam sim no txawv teb chaws los luag yeej tsis pab lawm, luag twb tsis qhib kev tos txais mus kawm lawm. Yog li ntawd tam sim no Lav Xias thiaj tsis muaj cov tub rog uas keej tua tej ciam phom ntawd. Yog li ntawd Lav Xias tsuas muaj cov tub rog dog dig tua tej ciam phom uas yog tua nag tua noog ntawd xwb. Yog li ntawd Lav Xias yeej ua tsis tau li. Lav Xias tsis muaj cov tub rog uas siv tej ciam phom loj thiab tej dav hlau ntau yam. Yog li ntawd nyob rau tam sim no Lav Xias qhov uas swb ces yog loj kawg nkaus li. Yog li ntawd nyob rau ntawm cov tub rog sab Ukraine kuj tau mus kawm txawv teb chaws los, lawv kuj xws li hais tias keej txoj kev siv ciam phom txog cov uas txav dav hlau. Yog li ntawd nyob rau tam sim no lawv muaj cov tub rog uas keej kawg nkaus li lawm, lawv yuav los tiv thaiv lub lub teb chaws Ukraine, lawv yuav rov qab los rhuav tshem nyob rau ntawm sab Lav Xias. Nyob rau tam sim no lawv yuav tua tsau ntau qhov chaw uas yog tam sim no muaj kev tsov rog, ntau qhov chaw uas yog Lav Xias tau tuaj txeeb thiab tuaj tua ntawd. Yog li ntawd nyob rau sij hawm tag los cov tub rog ntawm sab teb chaws Ukraine uas yog lawv tseem tab tom tawm mus kawm rog thiab kev sib tham tseem tsis sib haum. Yog li ntawd cov tub rog Lav Xias tau tuaj coob kawg nkaus, lawv thiaj li tuaj tua tau lub teb chaws Ukraine, thiaj li ua rau muaj kev ploj kev tuag coob kawg nkaus. Thiab tsis tas li ntawd lawv kuj tuaj rhuav tshem tej hluav taws hauv paus xob los mus rau tej vaj tej tsev thiab los rau tej tuam txhab uas yog ua lag ua luam loj ntawd. Thaj chaw twg uas yog muaj tub rog coob Lav Xias tau tuaj rhuav tshem tag huv tib si. Yog li ntawd Lav Xias twb cia siab hais tias Lav Xias yuav yeej lawm, thiab Lav Xias tau hais tias Lav Xias twb tau ntau qhov lawm. Yog li ntawd nyob rau tam sim no ntiaj teb tsis pab lawm. Yog li ntawd thaum kawg no NATO thiab Amelikas txoj kev sib koom tes no lawv rov qab sib koom tes tuaj lawm. Lav Xias yeej yuav rov qab kawg xwb xwb. Lav Xias yeej tsis tau ib qho dab tsi li, lawv yeej tsis pub kom Lav Xias ua tau tus loj. Yog hais tias Lav Xias tseem yuav los tua rog yeej nyob rau zaum no thiab ces NATO yuav tsis muaj nqis. Yog li ntawd nyob rau tam sim no NATO kuj xav txog qhov no lawm. Yog li ntawd lawv thiaj li yuav sib koom tes loj. Yog li ntawd thiaj li yuav muab Lav Xias rau txim. Yog li ntawd nyob rau tam sim no Amelikas twb tau ceeb toom hais txog qhov uas Lav Xias yuav tau los swb nyob rau tam sim no. Nyob rau tam sim no Lav Xias yuav tsum tau lees xwb. Yog hais tias Lav Xias tsis lees xwb cia tua xwb ces Lav Xias cov tub rog yuav tau tuag coob heev li. Thiab tsis tas li ntawd Lav Xias lub teb chaws yuav txog rhuav tshem loj kawg nkaus. Yog hais tias qhov zoo ces Lav Xias cia li los lees xwb, muab tej qub teb qub chaw tej ciam dej ciam av uas Lav Xias tau txeeb ntawm Ukraine ntawd rov qab los pov rau Ukraine es cia nyias nyob nyias xwb, Lav Xias yeej yuav tsis txog txim. Yog li ntawd Putin tsis tuaj yeem ua li ntawd. Nyob li thaum lawv tau tua rog yeej lawm, lawv yuav tsis pub Putin ua tus coj ntxiv lawm thiab yuav muab Putin ntes kaw thiab nyob txim kom tas. Nyob rau tam sim no lawv thiaj tau hais qhov no tawm tuaj. Yog li ntawd Putin yuav tsis tuaj yeem swb hlo li. Yog hais tias Putin tuaj yeem swb, Putin yuav tau txog mus nyob nkuaj los yog yuav txog kaw nyob rau tom qab no, ces nws yuav tsis tau ua tus loj lawm, ces nws kuj tsis nyoo swb hlo li. Yog li ntawd nws yuav tua kom nws yeej nws lub siab thiaj li nqis. Yog li ntawd nyob rau tam sim no lawv sib tua loj kawg nkaus li. Yog li ntawd nyob rau tam sim no Lav Xias yuav siv nuclear mus coj los mus tua. Yog li ntawd lawv tau tham txog tej teeb meem no uas yog lub caij uas kub kawg nkaus nyob rau lub caij tam sim no. Yog li ntawd nyob rau Ukraine tsis muaj tej missile los yog tej mos txwv ciam phom nuclear. Yog li ntawd Ukraine thiaj li ua tsis tau li cas. Yog hais tias thaum Lav Xias tua lawm, tsis hais yog NATO los yog Ukraine, cov teb chaws nyob rau txhua txhua qhov hauv qab ntuj no, ntshe yuav tau plam qe lub los txog rau lub teb chaws twg los yeej tseem tsis tau paub. Yog li ntawd nyob rau tam sim no yog ib qho uas ua rau ntiaj teb tau muaj txoj kev txhawj txog txoj kev uas siv nuclear. Nyob li Lav Xias kuj muaj ntau kawg nkaus, Lav Xias tsis xav siv. Nyob li Putin xav siv los ntev lawm, tiam sis los rau cov thawj tub rog thiab tej tub rog uas yog nyob rau lub teb chaws Lav Xias mas lawv yuav tsis siv. Lawv kuj hais tias qhov no yog ib qho uas tseem ceeb. Yog hais tias siv lawm ces yuav tsis tshuav ib tug hlo li, ces yog yuav muab lub ntiaj teb no kaw lawm xwb, yuav tsis muaj ib tug neeg nyob hlo li lawm. Yog li ntawd nyob rau tam sim no lawv thiaj li tsis pub rau tej nuclear no plam mus rau qhov twg. Tsis tas li ntawd lawv yuav tsis pub siv thiab. Yog li ntawd nyob rau tam sim no Putin ib leeg xwb nws ua tsis tau li cas lawm. Nws yeej xav siv thiab xav tua vim rau qhov hais tias nws muaj mob siab mob ntsws lawm, vim rau qhov hais tias nws muaj kev txhawj kev ntshai thiab kev txaug txim ntau yam ntau tsav, ces thiaj li ua rau nws tsis xav nyob lawm. Yog li ntawd nyob rau tam sim no nws thiaj li yuav los hais txog qhov uas nws yuav siv nuclear coj los rhuav tshem ntiaj teb kom sawv daws tsis tau nyob ntxiv, kom sawv daws tuag tag mus. Yog li ntawd kev plaub kev ntug tsuas yog nyob rau ntawm ob lub teb chaws no xwb, luag lwm lub teb chaws yeej tsis tau txhaum, tsis muaj cai siv vim rau qhov tias tshuav lwm leej lwm tus tseem xav ua neej nyob. Yog li ntawd cov uas nyob rau sab Lav Xias lawv tseem xav kom lub teb lub chaw tiaj tus, kom muaj kev noj kev haus thiab kev noj kev hnav, es lawv thiaj li nyob tau thiab txawm li lub siab xav. Yog li ntawd lawv kuj tsis xav mus tua lub teb chaws Ukraine ib yam nkaus li thiab. Yog li ntawd nyob rau tam sim no Putin ua tsis tau li cas thiab nws los mus tshib tsis tau cov tub rog, nws thiaj li kawg mus ntiav cov tub rog txawv teb chaws, tiam sis lawv tuaj lawv yeej ua tsis tau li vim rau qhov hais tias yog neeg ntiav xwb yeej ua tsis tau txawm li lub siab xav. Yog li ntawd nyob rau ntawm txoj kev sib ntaus sib tua ntawm Lav Xias thiab Ukraine nyob rau ob hnub ntawm no, ob lub teb chaws no tau sib tawm tsam txog qhov kev siv ciam phom thiab siv tub rog mus coob kawg nkaus li. Tsis tas li ntawd ob lub teb chaws no muaj txoj kev ploj kev tuag thiab tej uas tib txaug sab lawv sib npaug zog thiab tam sim no nyob rau tom tshav rog ntau kawg nkaus li. Yog li ntawd Amelikas yog tus uas tuaj pab nyob rau tam sim no. Nyob li tam sim no Amelikas yog tus uas txheem txawv rau Ukraine li lawm. Yog li ntawd nyob rau hnub no txoj xov xwm hnub no kuv tsuas muab coj los xaus li no xwb. Ua tsaug tsoom niam tsoom txiv uas nej caum kuv thaum pib los mus txog rau thaum xaus, peb mam li sib ntsib dua lwm txoj xov xwm tshiab lawm yav tom ntej. Ua tsaug ntau.